Kaba huntu ku nos pa nos kombersá tambe Randall. Sasua. Yes. Sasi! Ki Kiko kiko? Ata nos ki, nos t'ei. Ey, bon Pasca ainda. Igualmente man. Nos a pas'é bo mesa den famia. Mesun kos, hopi similar. Manera ta Pasca, dushi mes. Dushi kanshon by the way. Thank you. Nos tin ku bisa ku e ta zuiver mes. Un rato pasa nos a habri un topic un rato, awe riba djasabra, kual ta Carnaval. Correcto. E ta importante pa tòg. Boso dos ta músiko, boso dos ta producer, boso dos ta kantante. Sí, konta nos kiko tur bo sa di lokual ta e festival na otro aña. Tumba ya kaba ta smak ta un poko mas informativo pa pa e banda, dus sa ke dia ta, pero Kaizen Soca. Anto Tumba ta wòrdu organisá dor di Smak. Sí, Smak. Anto Músika ta organisá. Stichting Músika. Stichting Músika ta organisá Kaiso en Soca. Yes. Oké, bon bon. Ke men e ta un un e ta e ke men e stichting ta forma nan nan ta haña manera un espasio Smak ta duna nan un espasio ora pa nan hasi nan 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 event ku ta 14, 15, 16 loke bo a bisa awor e ta korekto ke men 14, 15, 16 ta pre-finals anto si mi no ta hera Di kiko di januari gewoon? Januari 14, 15, 16 Oké. anto shete ku ocho Of shete of ocho di februari e ta buta riba e schedule pa finals. Ok. Awo, ami ta uno ku ta pensa, mi no tabata mucho di akuerdo ku nan ta ta butele den november mane aña pasa ke kone. Ok. Paso mi sa ku e e Aruba, e hendenan di Aruba, entre otro e locutornan ke kone, nan no ta toka nada di carnaval, tanten ku aña no bolter, esei ta un mentalidad ku semper nan ta tin. E ta hopi duro pa bo cambi'ele, ke men ami nunca haya e beneficio djesey, ke men ami tin ku kumsa traha kantikanan den sentido ya kaba juni, juli mi ta full, mi ta full den carnaval cual nos a kaba di sali for un cuaresma, bo sa bo tin bo bo tin un temporada bo tin e summer ke men bo ta trahando pa bo kantika pa summer whatever, anto bo tin ku switch e mentalidad di biaha cual ami e e ta un e ta un challenge. Ok. E ta un Ok. challenge. E guy ke bisa awor ei. Pero no pa nada, e no ta e no ta zona leuk tampoco. E no, wak, bo, wak. E cosa, e guy na afo, isla ariba ni, nan ta, nan ta ei biba nan a soca. yega. Ei nan a bai yega, ke mi was, e, e, nan a purba un koko, trese isla ariba, ma ni nan ta hasie, bo ta pone, e kantikanan november, oktober, e aña anterior pa dun'e tempo pa dal, pa ora e, e, e contest mes bini. El a pega, pero bo tin ku wak, bo tin ku traha ku kiko abo tin, kiko bo isla tin. No matter what, bo no por bai pone bo isla pensa manera un Sint Maarten, manera un Trinidad en Tobago, e e no ta bai. Bo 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 pueblo tin su manera di di asepta kantika, di asepta un temporada ke koni. I Aruba ku por ta bo ta wak of no, bo por bisa e hendenan awendia no ta muchu Pasco, kere mi bai tira un kantika di karnaval durante Pasco, nan ta manda bo limpi limpi. Abo, no pa kibra e discussion. Rumor ta cu eigenlijk a trek terug locual ta e categories piloto. Hoki ta un solo categoria. Sí, esey ta berdad. Ke men, Dicon? Ok, anke nan ta bien men Ey cu Nigel, ami con no abo sa sa dicon. con anki Nigel? Paso, paso mi ta, mi ta forma pa, mi ta participa ke men, Pero kiko, mi tin manera un mester un grupo of zo? cierto, nan, nan ta, nan ta haci Ta manera, ta manera un meetings. group chat? Nan ta, no. Nan ta haci, sí, nan tin un group chat, pero nan ta haci manera meeting Algun biaha pa aña, cual mi ta admiti ami no ta bay paso bo loke na oh no nos ta nos ta osa nos ta bay un tiki mas diep kina. Sa pero no papia cu miedo djis bisa. Ami no mi no ta gusta bay un caminda anto ya mi sa ki ta bay sali di e meeting. Anto kico ta sali di e meetings? Alright ke men Nada? Bo tin E hende, e meun hendenan ta bai konstant, no matter what, si bo tin e meun hendenan ta bai e meeting konstant, konta ku kada un tin e me, e nan mesun pensamentu i bo no ta bai kambia di nan. Anto ken ta bai e meetings? Bo tin, Músiko no, òf ok, artista? bo tin e managernan, don, hefe, doñonan di banda, whatever, nan ta bai, anto. Artista tambe por bai. Abo ta disidí si bo ta bai of no. Managers, I guess, ta un bon representation. Pero, pero, Sí. pero, dus, Eurena, en todo caso, amongst, manera cu segun mi, atrobe, mi se supone, paso mi no ta musico, dus, nos ta locutor, nos, nos trabao ta pa informa Aruba. Correcto. That's it. Ma supone cu en todo caso musiconan hunto lo a dicidi pa trek terug y bai back na e un categoria. Sí, Pero, ke men nan ta haci el style y e, e majority esun e nan ta dal un vota, anto esun e loke sali mas, esey ta. ta bai. Anto e nan ta unda mi ta sinti ku ainda bo sa nos ta hopi leu, paso atrobe esunnan ku ta bai e meeting, no offense, pero ta e mesunnan ku tin añas ta bayendo. Bo ta komprondé mi? Nan ta, bo tin e newcomers, kual mayoria di nan no ta bai meeting kinanan. Kual si bo ke hasi un kambio, Ey bro, bo mester ami, involukrá pa e. mi, Tin un meeting be? e koke ta manda Illuminati bro. Ami no tin, Bo ta- bo- ami no tin niun idea Ay, di no be. niun meeting ku niun músiko, ku niun votashon, ku nada. Ami no Paso sa mi di ta nada sinti, di e paso ki ta koke. pasa, e, e informashon no ta. Nan no ta siena grandi, nan no, e, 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 ami ta henda mester sier oficial, tende, tal dia, Tin tal tur, ke no, ko. pero oficial, ke me bute riba bo page, bai radio, hasiele na Claro. grandi, promote, promote bo, bo event. Bo ta comprende? Pero si ku e, ku e meetingnan ki ta pasando, si, nan ta pasa dos, tres biaha pa aña. Anto cuanto hende ta bai e meetings aki? Nee, mi ta Let's, comprende. let's, Mane e- e okay, aantal, ban, ban aantal hasi hende. asina. Si, si tin, 30 banda, let's say, si tin 30 banda, Bo ta haya un djesinku, djeseis ta bai. Djesinku hende? Wow. Dus djesinku. No, no, persona, persona. Ah, bo ta haya, bo ta haya un binti, bintisinku hende nei den e. Dus bintisinku hende ta disidí riba full e contest di Calypso ku Soca na Pretty Aruba. much. Nan ta tira e, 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 mane votashon, semper ta bai votashon, ken ta pro, ken ta kontra. Anto nan ta, nan ta purba yega na. Nan ta pone bo bo ta bai pasa mane pregunta, nan ta puntra bo kiko ta bo e usual kon, nan ta puntra bo kiko abo kier, kiko abo ta wou mester hasi kambio ke kone, anto a base di tur eseinan nan ta nan ta disidí e ora. Wow! Wow, ami sa mechi wega aki mi herman. Nan ta disidí. E ta e ta hopi interesante pasobra kon ku bai kon ku bin ami ta kompartí mes opinion ku bo Randall i huntu ku Juan Juan tambe aña pasá klausurando karnaval nos ta tin e medio diskushon einan un rato. Pa cambia nomber, kico, aki aya, e category split eigenlijk ta ta make total sense. Uno, bo ta bay laga dos tipo of multiple tipo di soca competi contra otro. Awor ki bo tene un mas leu, un mas slow, laga bo sa. Correcto. Nan, nan ta competi en todo caso riba cierto categorianan. A mi ta e toch ta hopi prematuro pa trek terug. Door cu, ja. Pero e genrenan mes ta full otro. Si, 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 si. E genre ta completamente E ta full un otro genre, si. Y kico ta pasa tambe? Wak atrobe e style ama haya zuiver pasobra bo ta haya bo ta haya mas kantika tin artista ta bai ku dos kantika ke koning pero atrobe Aruba mester wak kon nos ta trese pa e pueblo nan no nan ta ora bo ta trese algo nobo Aruba ta hopi dificil pa bo yega di un manda gara nan atencion tende esaki ta bai ta style nobo nos ta bai tin groovy from now on nos ta bai tin soca from now on ami tampoco no ta interesa mi to be honest e e e nomber cu bo yama e soca bo yama e road march ke pone nos ta bai riba un discusion Cu ta stupid. e ta bai keda nan ta bisa bo no road march a djis e nomber pa cay no e e Paso tur hende ta kere cu nan tin razon ke at the end of the day esey no ta e cos e e cos ta ok nos tin un festival toch Uno, e festival, ami ta papia for di un perspective di Calypso, ma ne bisa awor ei. E festival, asina hopi cos por bai fout, pasobra nan por descualifica bo pa cu e loco. Bo sa con mi kimen esey ta uno. Ma ne ora ami tabatin mi cos mes going on cu ofo, mi ruman, ey papi ki bo kia, pero e coi ta ta leuk. E coi ta ta leuk. Y el a bende cu bon. Bro, Ba yena e lugar. E lugar tawata rand, rand. So nan ke wak ken ken ta esun ta tira cu nobi prome riba stage, na na e hendenan. Ante nan atrobe bo tin ku wak bo pueblo. Bo Juist. pueblo ta ta Exactamente. Bo gusta pueblo ta esei. gusta e bomboshi. Awel duna nan e I bomboshi, pai. ban ban un rato un tiki mane den pasado. De, bo por ehempel Mighty Talent me wak kon e tabata trese su konan padilanti. Sesua. Asina mi mi ta haya e e e ta ta wanta basta no. Kere mi kuminsa e gai ke bisa hopi mas. E kos ta si bo si bo bin ke style ei bek, pasobra el a purba bek bin ke mesun style ei in modern days. Pero bro, e pueblo a cambia. Hende no ta react mas na cos indirect mane nan tawata react e tempo ey. Correcto. Para e tempo ey no ta tin diss songs. Awor aki e muchanan ki, locual mi a bisa awor e ta Darryl, e muchanan ki ta ta scucha Rich Kalash cu Dongo ke guynan ki. Bo ta bo ta kere nan ta bay react excited si nan scucha un cos indirect? No ruman, bisa e direct of no bisa nada. Bo como di ki Exactamente. No, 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 e tin- e tin razon completo. A nos mester, a nos como artista, wa si nos ta papia over di muziek ta evoluciona cu tur e cosnan, ok, duna nos como artista e chance pa laga e contest evoluciona tambe. Anto by the way, si un par di hende mester haya sla, incluyendo mi mes, mi ta tum'é. Pasobra ami haya sla, of a dal mi, of a, of a dal mi wanta bro, na Carnaval Village of a dal mi wanta, pa! Si un par di hende me. Tempo ta bon tempo si. Dushi tempo swa. Ja, ja, ja. Awendia ami ku Ofo ta bon, nos tur nos tur a bira bon bek, pero. Tempo papia di dje, papia. P'esei me, pero e e periode ei wak ruman, fact ta ku den bida kos ta pasa ku no ta leuk. Ami ta ami no por ku e pensamento ei di manera, ah no, pero nos mester ta positivo anto tur kos mester ta bon. No ruman. Papia ku manera Laga nos ta real. Laga nos ta real. Anto esei ta konta pa. Tur kos. Esei ta konta pa nos nos kai so kon ami ta papia hopi di djele pasobra atrobe einan ta einan ta unda ama mak mi e kos ki first hand pero den soka tambe den soka tambe laga e konnan evolushona laga e soundnan evolushona laga e contest evolushona sino aki par di tempo ruman ta anos ku nos primonan ta para ariba bo komo kiko mi kimen pasobra yonan ta bai sua. Pero en todo caso, papiando esey, e ora nan pa back off di dos categoria, to me, even though cu el a bay via via voto of atrobe, cu ora no, anos, si no ta pa bosnan musico, pasobra nos ta puntra y nos no ta haya informacion. Anto, pa mi anto, bayendo back, ta locual cu bo caba di menciona, bo a stroba e evolucion, pasobra atrobe tur hende ta bay critica. E ta e ta mescos si e cierto cambionan cu Dande lo ke bin cune otro aña, atrobe ami ta papia den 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 nomber di e festival adulto, bo bin cu cambio of no bo ta worde critica. Sa. Regardless. No matter what, no matter Nan what. no ta tuma e prome aña, e di dos aña ta bira menos, di tres aña nan ta cuminsa custuma. Y kico ta pasa wak, e e e categoria cu bo tin e groovy cu power nan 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 ta hopi diferente di otro, nan ta hopi diferente di otro. Sa. Ke men ora bo ta splete bo por. Bo por judge, bo por judge miho. Wak, kon ami, kon ami ta bin ku por ehempel un bati rolling ku ta hopi slow, e ta traha pa bo bo gara un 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 hende tene want'é bai juve kuné. Mi kantika mi por bai kanta jump hisa man riba dje, e no ta bai. P'esei bo tin por ehempel power, powernan ta traha. Scucha e nomber, Power, pa bo gara e publico, habié fe otro. Wak por ehempel esun cu a gana di Galloway, hopi hende a critiqué pasobra por ehempel e ta keda riba un tono. Tende esei ta loke hendenan ta gustando awe dia, wak con e publico, bo bo por bay critiqué pero wak con e publico a react. Salud pa Galloway tambe. No, sowieso, sowieso, sowieso. Ami, ami, ora el a trece coy, hopi hende a scu, mi ta backstage tanto hende atrobe, bo tin cu wak. Ken ta duna e tipo di comentarionan? Hopi di musiconan ki men, No, pero e cantica ta keda riba un tono. No, ay no, e no ta bay, e no tine, e no tine, e no tine. Mi ta keda ketu, pasobra mi ta bisa, Wak, wak kiko e guy ki ta bes ke publico. E dicho hecho, bon ta gané. Pero Galo, ami ta bisa, bisa con manera ke ta. E guynan ki nan tin e, e, e formula, nan tin e formula, nan sa. Nan sa kiko, kiko e pueblo ta gusta y nan sa con. Con kico e hurado ta gusta tambe net pasobra bo tin dos cos bo por traha pa e pueblo y bo por traha pa e hurado. Ami ta un hende mi nunca traha pa hurado ruman si mi si mi ta traha pa hurado lo mi no ta biniendo cu conobo awor aki ami kier laga tur hende sa nan cu mi tin mi style ta fit ta pas den boso style ami no ami no mester mi no mester bin juist cambia cu no mi ke bisa cu tende esaki ta mi style tambe y ami cu bo lagami of no lagami Mi ta bai bin ku mi style, mi ta bai bin ku mi manera, mi zonido moderno. Papiando di kos nobo, kon kon bo mes ta preparando pa e season? Mi no ta papiando di e di e contest o tin hopi artistanan ku no ta bai contest i no ta saka kanshon tòg. No, en general mi ta mi ta hopi bezig awor aki pa e temporada, no e contest, pa e temporada ke mi mi tin. Kuantu kantika? Contest sigurá kuater mi tin ta bai partisipá, inkluí di mi. I mi tin kantikanan, manera bo a bisa, no ta tur artista ta saka ta bai kompetí. E nan mi tin sigurá dos tambe, te ku awor aki. Ke men p'e temporada nos a planta awor aki, promé ku febrüari, seis kantika ta bai sali ku mi nòmber riba dje kaba. Tremendo, tremendo. Anto esei ta p'e temporada ei so. Tremendo. Mi tin proyektonan hinká den ku. Durante aña, bo sa, ora ora mi ta traha den e tipo di, ban pone nivel kina no mi por bisa tur ko, pero mi tin mitá aña mi tin algo hopi hopi grandi lo lo bai sali. Nice. Lo bai sali i i mi ta kere hendenan lo bai gusta esei. Atrobe mi take den e mundu kinanan ta pa bin ku mi sound. Mi style alright mi por den cualke genero genero cu mi mishi mi ta bay zorg pa e tin mi style mi color con ami ta pensa. Pa mi boso dos eigenlijk tin hopi cos in common, style y manera mirror di di otro. E tine den e parti lirica, abo tine den e parti di Y producer, mester production. esey awendia si bo no si hende no ta wak e, wak nos mester e chance, mi no ta e no ta e no mester zona manera awor aki mi ta rogando, no no no, pero bo tin cu duna nos e chance pa nos mustra bo kico nos por haci cu e generonan, kico nos por haci cu e musica. Alright, nos tin nos style. E guy ki tin su style, e tin su manera di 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 skibi i bo por bai ken ku ta no tin yun hende ta skibi mane e. Ami ta sigur no tin yun hende ku por produce manera mi ta produce, pasobra e ta mi style. Bera e ta e genero no ta kambia, e genero poko pero at the end mi tin mi style. Ke men duna nos e e atrobe no ta zona mi no ta rogando koni, duna nos e chance pa e ora boso kompronde. Kiko e mentenan ki ta? Un un musico, wat betreft artista, lyrics, un producer, whatever, nos mente no ta normal. Hopi di nos bo por pensa te hasta nos ta gainan loco. Nos ta gainan loco, nos ta gainan cu apart ora ora nos ta nos so den kamber, no hende no mas di wak con nos ta pensa, kiko nos ta haci, nos nos mente ta otro. Ke men ami ora un hende papia ku mi, ami no ta pa diskuchá bo ke bo ta, no no mi ta wak, mi ta wak kon bo ta aktua, mi ta mi ta mi ta analisá kalke kos. Alright, e ta hari paso e sa, e sa nos mente, hende pensa di ber, nan haya sa kiko di bèrdat den bo mente, no nos no ta pas den e mundu kinanan, e ta asina. Ami mester pone un dia un GoPro den mi den mi studio pa nan wak kon mi ta aktua ora mi ta mi ta traha kantika. Bo sa, boso nan, you're, you're in it for a treat. Bo sa kon mi ta baila ora e kantika dal. Yu hende no ta wak kone. Ora e kanti, ora bo ta bo soke kantika dal, bo ta bira, bo ta traha bo moves-nan asina, bo, bo soko, bo so ta kumsa, no esaki tin esa. Hende no, hende no lo wak koe. Tremendo, tremendo. No, zuiver. Zuiver mes, atrobe, intencion ta ta pa nos, nos invita locual ta artistanan. Randall tin un album nobo, Saucy, ta ta un aña grandi pa bo mes. Awor ku nos sa tambe tin cancionnan na caminda pa locual cu ta carnaval. Mas ora cu aña habri anto einan ta unda cu mi ta sinti cu einan ta e ta cos ta cay mane un baño di awa friu mes cu ya Aruba nos ta traha asina. Pagara tambe hopi luna pasa a bisa cu no tin pagara ora yega ora di bende klapchi unda tin pagara por ehempel. Dus no nos eigenlijk nos ta haya noticia pero nos no ta procese as fast of nos ta gewoon pushe un banda rato. Te ora e dianan yega. No mi ta sinti cu esey ta bay pasa tambe cu e contest dus. Pero contento di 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 tende si cu ta bay tin musica nobo. Esey ta importante. Randall tambe un rato pasá ke el a menciona ke ta habri pa carnaval. Randall a bin sta liwema, el a bin pa keda. Pero el a hasi duidelijk si atrobe pa pa su y ami ta ami ta comparti full full mi opinion cune. Nan mester hasi algo pa sega aki ke bay aden. Si e pe bai skibi mane e ta skibi nan mester adjust. E no ta djis, e no ta djis. Bo sa kiko de pret e ta lokual mi kai bisa bo. Ya, ma ma at this point mi a fadi papia di mi mes kaba. Pero e ta e ta mi no ta gaña bo. Ora ora e momento yega miembronan di organisashon mes ta ta yama mi. Nan ta manda, ey bro, nos mester di bo pa bo bin ariba bo mesa calypso bin real. Nan mes ta yama mi bro. Pero te ora ku bo puntra Pero kiko ora mi tin, bai, kiko ora mi tin e aña aki. Ok, exactly. Anto, anto kiko pa mi bai, pa mi bai participa, anto djei guera mundial kuminsá, mane boso ku ke men djei nan ke nan ke hiba mi sera, djei nan ke hasi tanto ko pasobra pasobra m'a papia bèrdat, bo sa? Dus mane esei ta kosnan ku esei ta si bo si bo sa kiko bo ta bai haya di mi, bo mester sa tambe kiko bo ta puntrando p'e. Bo ta puntrando pa un guy subi riba stage ei i papia bèrdat. Bo ta puntrando pa un guy subi riba stage ei i bisa kos ku yun otro hende no ta durf di bisa. Bo sa kon? Ami no ta bai guera pa gana, mi ta bai guera pa muri. Bo sa kon mi ke men? E hendenan boso boso loke lo kai bisa, wak kon bo ta prosesa, pero Sa. es hopi importante nan. Dus dus asina e ta when it comes to Music pa ami of when it comes to specificamente Kaiso pa ami. Ami ta guy ka sali bisa Betico no ta mi herwe, Mike no ta. Bo sa con mi kimen dus esey ta e mesun style di Kaiso cu bo ta bay haya tambe. Anto bo mester ta cla pa esey y bo mester duna mi como artista e espacio pa haci esey. Y no lubida cu esey tambe ta arte. Esey tambe ta arte. E e 100, Exactamente. 100% e ta e ta arte. Y e ta bon, 100%. e ta bon cu el a menciona e parti aki, bayendo bek na locual cu Randall a menciona net prome con e parti indirect tabata hinca den otro. Nos tuvo bay busca tur e calypsonan bieunan di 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 Sí. 80, 90. Ami ta sinti ku tresiendo e kambionan, bo ta bai wak ku e kategoria aki nan ta bai krese. E, e, Ke e, e ta bai Calypso? krese hopi. Si, si, si. Claro, broer. Calypso bai krese hopi. Kla, imagina bo, imagina bo sinku artista ku beef riba, uh, imagina bo sinku artista ku beef riba stage ei. Anto tur ta tira, tur ta tira zin pa otro, tur ta tira puña pa otro direct. Si, pasobra awor aki ta un tiki no tin hopi, man. Ami ta haña jammer, man, ora nan ta pone e categoria. Te hasta ami ta pensa bia, ey, pero asina tiki hende ta participa, wel pakiko laga e cartego, ate, e Pakiko categoria? laga kai Ke men, sorry. esey ta un señal e ora pa, ey, ad, adjust, adjust, bo ta bay wak, bo ta hay hopi hende, ma si bo, si bo ta adjust e, e regla ku bo por ka, papia mas real, Ta hopi tin e fotin kon a wanta anto nan ta bai hasi Ban pa bai. ri Nan ta riba bai, no ban fin nan pa ta nos siente. bai. Ante Ta koe na ta ora bira ainda. contest di diss track. Mi yunan, anto einan ta unda Aruba ta bai subi bai ariba, bai eiden. Anto mi ta bisa bosonan Kaiso ta bira mas grandi ku soca mes. Guys, danki pa pa join nos un rato asina kinan tambe. Randall, all the best ku bo album. Mi ta spera ku 2025 trese mas kanshon pa bo tambe. Mi i mi ta sigur. Mi ta sinti ku e kandela manera mi sa un zeta einan ko. Sea, nos ta rabiá. Dus esei ta bon. Zorg pa bo keda rabiá tambe si bo ta skuchando. No hasi ku kontento. Keda rabiá, keda produsí, keda tristo. On. Bon. Ora esei ta Randall. Sa si pa bo tambe. En todo kaso e añakinan ta tremendo mes pa bo. Basa ki cancion manera ta Pascu lo subi top tambe, de locual ta e, e, Sí. e ultimo top di aña. Dus um, di ki banda tambe, fe- bon cambio di aña pa bo. Nos ta expect bo back, maar ne gooi abri practicamente. No, sigur, sigur. Mi ta bay ta sigura ki nana. Sigur. Ah!